Candelas, dwi'n teimlo fatha bod fi wedi cyfweld â chi tua 1000 o weithiau dros yr 2 flynedd dwytha. So dwi wedi rhedeg allan o bethau i ofyn i chi, dwi'n meddwl. Lle na i ofyn i chi am gwleidyddiaeth Indonesia neu beth. Sgynnoch chi farn ar hwnna gwbl? Sgynna i ddim, de. Na? Na. Gwleidyddiaeth Brazil? Na? Rhaid i bod. Oce, iawn. A ni sôn am bodoli ddistaw felly, mae'n siŵr di'r peth callai i wneud. Oce. Yr album allan ers eitha dipyn o'n, dydy? 8 o Ragfyr, rhywbeth fel allan. So, Mae dal yn eitha newydd. Mi nath o ddod allan o'n unlla chydig bach. Nath chi recordio fo air i ddehau o mewn cyfnod eitha byr o amser. Be ydi hanes o, lle nath chi recordio fo ac yn y blaen? Wel, ni benderfynu bwcio studio at mis Medi. A wedyn oedd hwnna wedyn yn darged i, fi rhaid ni gael album yn barod. Ie. A wedyn, ar ni gael dat a weekend yn Hafod, sy'n wrth ymwneud mae'n tyrog, a just gweithio'r canion allan yn fan am. A wrthos wedyn oedden ni'n y studio a recordio'r album i gyd, mae'n les. Hwna wahanol iawn i'r album gyntaf, achos o'ch chi'n chwarae stwff yna am blwyddyn a hanner solid cyn i'r album dod allan, dweud? Do, mae di bod yn broses, ond dyna oedden ni eisiau mewn ffordd, jyst i roed yn hynny mewn sefyllfa, da ni roed bod o blaen. Da ni byth eisiau bod rhy gyfforddus. Felly, yr ffaith bod ni wedi bwcio studio, oedden ni'n gorfod neu album, a wedyn, ar ôl golffen recordio, eisiau fo allan cyn dolyg. So, nath ni recordio fo a rhyddhau o mewn 3 mis, sy'n eitha sydyn o ran album. O'n i'n clywed sôn bod chi'n bwriadu recordio cwpl o fersiynau Saesneg o gynnu yr album, di hyn yn wir? Dwi'n meddwl, de. Fel rhywbeth i wneud nesa. Gwneud ryw EP bach Saesneg o canuon sy'n bodoli'n barod. Reit. Jyst i weld lle chwn i fynd efo hynna. Ie. Be fysa'r bwriad wedyn, sa'ch chi'n siarad mwy o gigs yn Lloegr neu yn Ewrop, neu be fysa'r Dwi'n meddwl, bwriad? da ni'n fatha, efo Kaching, da ni'n trio cydweithio a meddwl am gael rhyw plygyr o ryw fath. Gobeithio hwnna'n mynd â ni i lefydd da ni roed o bod o blaen. Sut ydych chi'n gweld hynna'n gweithio? Achos mae'n odd, dydy, ti'n sgwennu can, ti'n rhoi fersiwn Saesneg yn efo, mae'n ddwy ddadl bron iawn bod ti, weithio bod ti ddim eisiau gwneud hynna, bod ti'n eisiau cyfieithu can, ond ar un ystod mae'n bechod peidio wneud fersiwn Saesneg os di'r gan yn dda, a bod ti eisiau fwy o gyhoeddusrwydd, lle ydych chi'n sefyll ar hynna? Ie, da ni rioed i poeni amdano, dwi'n meddwl. Achos o'r cychwyn efo'r album cynta, oedden ni wastad, oedd yna rhai cynnion wedi cael eu cychwyn yn Saesneg, a wedyn ni trosi'n Gymraeg a pethau fel e. Felly, ie, dwi'n bo. Da ni eisiau wedi poeni. Wel, poeni amdano fo, dydy wir, dydy. A pobl fydd yn gweld yr fersiynau Saesneg, fydd o'n rhan un crowd o sy'n ein Nghymru. Na, fydd yn gweld o o'r newydd mewn ffordd ydan. So, dwi'n gweld o'n llawer o broblem, rili. Ydych chi'n gwneud sesiwn acwstic heddiw, mae'n rhoi chi mewn gola bach yn wahanol. Ydych chi'n gwneud lot o stwff fel hyn? Mon Pendir Twins sy'n ar gael. Diolch am ddod fewn, beth bynnag, a na i siarad efo chi yn fuan.